Santo. Amen. Ing korona ning pakalulu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibayit ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpang alang angga, darawan ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampong pangaDios ning lusuk, kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk, kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan, pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Jesus, keka ke manalig. Talakad tamu pu para king mumunang aldo ning Triduum Parangal king Indu ning Divina Gracia. Indung alang usik ing kekeng aus, arap ning altar mu, nyo ke dururu. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. Ing Santo Rosario. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ding misteryo king ligaya, ing mumunang misteryo, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kekaming kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring anggang kaladua, lalu na retang talagang mangailangan king kekang pakalulu. Indu ning Divina Gracia, ipanalangin mu kami. San Jose, talaingat kang Maria at Jesus, ipanalangin mu kami. San Pio ning Pietrelcina, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Pablasang ining kabiayan a mibusan kening sigwa. O Indung Birhen, O Maria, mipnu ka king grasya, aku pung magsakdal keka, ampunan mu ku sana. O Indung maldamdaman mu, maniga pung aklis ku, saupan mu ku, saupan mu ku, angga pu king babo. Siklaud tamu pu. Ing kaduang misteryo, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami keng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Indu ning Divina Gracia, ipanalangin mu kami. San Jose, talaingat kang Maria at Jesus, ipanalangin mu kami. San Pio ning Pietrelcina, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Indung malam ing bulan mu, pagmasusyan mi ya ngan. Rosaryo ya ing yampang mi, makapadurut keka. Ing kekeng ain dimut mu, dapot ibat king pusu. O Maria, O Maria, bie mu ing bendisyun mu. O Maria, O Maria, bie mu ing bendisyun mu. Siklaud tamu pu. Ing katlung misteryo, ing pamanipa ning Banal a Espiritu king Virgen Maria at karing apostol. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding anggang kaladua, lalu na retang talagang mangailangan king kekang pakalulu. Indu ning Divina Gracia, ipanalangin mu kami. San Jose, talaingat kang Maria at Jesus, ipanalangin mu kami. San Pio ning Pietrelcina, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu mu ing aduan mu? Aliwa ing bandi ning yatu, ya ning tulang ku kupaso. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing imbut ku, ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king malat, ipakit me ing anak mu. Nung nu ko misadsado, Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad meng pakit kaku. Siklaud tamu pu. Ing kapat a misteryo, ing pangauli na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Indu ning Divina Gracia, ipanalangin mu kami. San Jose, talaingat kang Maria at Jesus, ipanalangin mu kami. San Pio ning Pietrelcina, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. O Indung Birhen, mamunsantungan mu, damdam ka sana king aklis ku, king sablang kanakung pamikakunu. O Indu, sabian mu ing daptan ku, lupa mu kang Jesus makawili, lalam ning mantu mung tahimik. Takde mu kang Jesus makakaul, O Indu, sabian mu ing daptan ku, lupa mu kang Jesus makawili, lalam ning mantu mung tahimik. Takde mu kang Jesus makakaul, O Indu, sabian mu ing daptan ku. Siklaud tamu pu. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding anggang kaladua, lalu na retang talagang mangailangan king kekang pakalulu. Indu ning Divina Gracia, ipanalangin mu kami. San Jose, talaingat kang Maria at Jesus, ipanalangin mu kami. San Pio ning Pietrelcina, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedulum, et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et plaintes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advoca nostra, filios tuos, misericordes oculos ad nos converte. Benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium conspende. O clemens, o pia, Siklaud tamu pu. Ipanalangin mu kami, O Santa Mariang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran at nabangnan ing pangaku nang Kristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misteryo ning kabanal-banalan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Panalangin kang San Jose kaybat ning Rosario. Keka nuan, o San Jose, lalapit kaming pasaup king kabanal-banalan a esposa mu, manalig kaming mamaus king kalingapan mu. King kapamilatan na niting lugud a mibuklud keka king kalinis-linisan a Birhen Indu ning Dios, at king kapamilatan ning lugud mung antimong ibpa a penyese mu king Niño Jesus, mapakumbaba ming pagamu-amu, apakalaman mi sana ing manang akamtan nang Jesucristo, king kapamilatan ning daya na at kambe ning upaya ampong sikanan mu, ing saupan mu kami karing pamangailangan mi. O mapagbante diling talalingap ning banal a familia, ipanwalu mu la ring mepiling kapatad nang Jesucristo. O malugud diling ibpa, itabi mu kekami ing sablang pamanawa ning kamalian at makasirang pamanasag. O mayupayang diling talaingat mi, maging maganaka ka kekami at ibat banua saupan mu kami, king pamipagkal mi king upaya ning karalumduman. Antimo kaniting misa na linigtas me i Niño Jesus ibat king makamate a peligru, ngeni naman lingapan me ing banal a kapulungan ning Dios, ibat karing amuyut ning kasalang at ibat karing sablang kaligaligan. Kambilan mi ya naman ing balang metung kekami, king kapamilatan ning mandatilang kalingapan mu, ban kanita patatagan ning alimbawa mu at ning kasaupan mu, makapibie-bie kaming mayap, mate kaming banal, layun kamtan mi ing alang anggang ligaya banua. Amen. Talakad tamu pu. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusa. Pablasang ining kabiayan na, mibusal kening sigwa. O Indung Birhen, o Maria, mipnu ka king grasya, aku pung magsakdal keka, ampunan mu ke sana. O Indung maldamdaman mu, manigapung aklis ku, saupan mu ku, saupan mu ku, angga pu king babo. Siklaud tamu pu. Nga mu na keni, O Espiritu Santo, aktangan mung sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a king sala ning Espiritu Santo, tilu mu ra ding pusu da ring mapamintu keka, ilugud mu kekami king pabiasnan na ke sa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid at nubabang kabang-kaba king keya pamikitutula, king uli nang Kristong Ginu mi, ya nasa. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirabat manggang timbus kaku, sisisyan kung mangan pagbikilan, masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe king e na ku miyuman pailiwas, manga mikasala keka. Nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampong lisyan kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku, Tatantu na ku man magkonfesar ampong tutunan ku ing utas a parusa ning padreng kalili mu, king sablang kasalanan a depat ku, ibat king aldo ngeni yayawad kung patawad keka, layun naman maniwala kung masakit king e mu ku salanan patawaran, uli ning pamaylasa at pangamate mu king krus, yanasa. Panalangin king aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miriktan kasalanan, at ibat na ketang kamumulan a kisap malinang kang alat din pang dungis. O maligayang Birhen a mitmu king grasya, Indu ning kakung Dios at Reyna da ring angheles at santos, king mitmung kapakumbaban pupugayan da ka pu at gagalangan, anting Indu ning mengabus kaku at king bista man Dios ya, tiru na ku king masampat nang alimbawa ban malsinta, gumalang ampong magdaun lubus keka. Uli niti, panigapu ku keka ing pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting panalangin. Ika pin, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang sisisi, at king uli niti matulid ping bina ing payampun kung dumurup keka. Ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e lunusan ining kalukan ku. Ika pu kaybat nang Jesus ing matibe kung kapanaligan, uyab na nita e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung matungge anak mu, ban lubus king lubus a kapanaligan keka, O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu, yanasa. Ing Litanya ning Birhen Maria. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios, pakaluluan mu kami. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes, ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo, ipanalangin mu kami. Indu ning Santa Iglesia, ipanalangin mu kami. Indu ning Pakalulu, ipanalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia, ipanalangin mu kami. Indu ning Kapanayan, ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat, ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan, ipanalangin mu kami. Indung alang kaumanan, ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid, ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug, ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala, ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk, ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang, ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus, ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan, ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang, ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug, ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya, ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu, ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap, ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran, ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan, ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi, ipanalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan, ipanalangin mu kami. Lulanan a sukat irangal, ipanalangin mu kami. Lulanan ning makamal nang devotion, ipanalangin mu kami. Rosang e paisip a ulaga, ipanalangin mu kami. Tore nang David, ipanalangin mu kami. Tore nang marfil, ipanalangin mu kami. Bale gintu, ipanalangin mu kami. Kaban ning tipan, ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua, ipanalangin mu kami. Tala ning munag, ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salunan, ipanalangin mu kami. Pagsakdalan da ring makasalanan, ipanalangin mu kami. Kapasnawan ding migrante, ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut, ipanalangin mu kami. Mapag-ampun karing Kristiano, ipanalangin mu kami. Reyna ding angeles, ipanalangin mu kami. Reyna ding patriarkas, ipanalangin mu kami. Reyna ding propetas, ipanalangin mu kami. Reyna ding apostoles, ipanalangin mu kami. Reyna ding martires, ipanalangin mu kami. Reyna ding kompesores, ipanalangin mu kami. Reyna ding birhenes, ipanalangin mu kami. Reyna ding sablang santos, ipanalangin mu kami. Reyna e mangasna king kasalanan a mana, ipanalangin mu kami. Reyna miuli banua kaladua at katawan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Reyna ning pamilya. Ipanalangin mu kami. Reyna ning karatunan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning metung ketawan. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Talakad tamu pu. Maria ng alang dungis, tala ning munag, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ampon pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mung gamat mu kekami ngan, Maria ng alang dungis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan. Ing Dios sana ikeng pakaluluan, panwalu mu ke sa Indu ming malam, saupan mu kami angga man kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mung gamat mu kekami ngan, Maria ng alang dungis, Indu ning Dios. Siklaud tamu pu. Panalangin king kabanal-banalan a Birhen Maria ning Divina Gracia. O tune pibandian ning bie ampong alang atnang sibul ning egana-ganang grasya ning Dios, mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria, pauli ning e pasabing kabanalan mu, meging makawili ka arap da ring mata ning Dios. Ika pengaintuliran mu ing ipangagli me kilub ning atyan mung kalinis-linisan, ing panibatan ning bie ampo ning kabud grasya, i Jesucristo, at ngening meging Indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka naman Indu ning metung ketawan a miligtas. O Indu ning grasya ampo ning bie ning pakalulu ampo ning kapatawaran, ilingus mu sa pu kaku deng mata mung mapamakalulu, lawan mu ining kalipitan ku king kaladua't katawan. Ilapit mu ku sana king tapat a pamakikalaguran king Dios. Pakiabut mu sa kaku ing kalam ning pamanatili angga king katataulian. At ampat mung ika, O Maria, arapat mu ngan ing sablang arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin, paintulut mu sa pu king aku a pakakalulung dili, apakirasan kung ika sa ing kanakung makapasubaling patulunan. Aduan tamu pu ngening taimtim king lub tamu ing grasyang kaministilan tamu. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, bibitasan kung apakiabutan king dibinung Anak mu ing anggang grasyang kaministilan ku, ba king asuyuan ning Dios king mitmung katapatan king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan. King anti kaniting paralan a papakit mu kanaku, ngening ika ing kabud Indu ning Divina Gracia, at aku naman ngeni apangaintuliran ku ing grasyang manigapu keka, kaybat ning banal a pamibie-bie keti king yatu, nabangnan ke sa ing maligayang dake a purian da ka karin banua, ya nasa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Kapurian king Birhen Maria. Maria, pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka ke akitanan king dungas ning manang kasalanan. E ka ke akitanan king dungas ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apaintuliran ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Memorare, pigaganakan mu sa, O malugud a Birhen Maria, king kapilan man e pa meramdam king atin katau man karing e pa bilang a migsantung king kekang pakalulu, manyawad king kekang saup, at manigapu king mal mung pamanampun, a sikwil mung e mu sa lingapan, aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku pu keka, O Indung Birhen ding Birhenes, at agyamang makadamag ku king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku mu rin lalapit king mal mung arapan. O Indu nang Jesus, e mu sa pu sakwil iting pakalulung karalungan ku, nune tingiran mu pung nayunan at damutan mu sa pung apianan, yanasa. Tauling panalangin para king Santo Papa. O Dios a manibalat sisiasat karing sablang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mu ing Santo Papa Francisco, a inalal mung pastor ning mabilug a kabinyagan. Pagamuan mu mi keka king luguran meng grasya, ba nong pakasngawan king amanu ampong king mayap nang alimbawa ding panibala na. Anggana king miras ya king sadsara ning bie alang angga, kambe da ring ovejas a peniwala mu keya. Para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatang parokya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat mung ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi. Manga ipanabang mu sa kekami iting kayaduanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi, yanasa. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bugkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Talakad tamu pu. Aldo-aldo kang Maria gagale ke't malsinta, uling ya ing kekeng Indu malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri king Reynang matas dili, ausan mi yang Birhen Indu malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri king Reynang matas dili, ausan mi yang Birhen Indu malugud kekeng tutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Magsadya ta na pu. Marlon and Lourdes Lopez and family, Fatima Songco and family, Dan and Criselda Barret and family, Mona Lisa David, Edner Dean, Evangeline and Angel Bondoc, Allen and Mylene Gilas and family, Gloria Galang Hills and family, Mother Mary Augustine Cruz, OP and community, Sister Remy Pangan, OP, Sister Socorro Lucero, OP and community, Kenneth Ray, Louis Marie Opina, Alisa Mansukani, Louis Lerit and their families, Nida Di Marukut and family, Gonzales family, Eduvigis C. Mendoza and family, Victor and Erlinda Tiglao and family, Jojit Manarang and family, Gia Canlapan and family, Joel and Mary Ann Ubaldo and family, June and Juditas Gutierrez and family, Lorna Soriano and family, Crisanto and Paz Anunciacion and family, Fidel and Luz Ocampo and family, Ronaldo and Emma Escoto and family, Romulo and Marivic Hernandez and family, Malyari family, Segundo and Rosel Macasiog and family, Canlas family, Romero and Marie Carinan and family, Romy and Belia Samson and family, Rusty and Gina Tongyo and family, Alan and Annalie Santos and family, Edgar and Ethel Mendiola and family, Remedios V. Mangaluz and family, Irma Sandico Silva and family, Mirna Supan Quizon and family, Titing Dico. For the intentions of the viewers of Misa Tomasino, for the perseverance of the seminarians of Our Lady of Grace Parish, Mabalacat, for the 50th wedding anniversary of Jun and Nelda Bravo, for the birthday intentions of Regina Alcantara, Fidel Ocampo, and Eric John de la Cruz, for the complete healing of RJ Alonzo, Reynaldo V. Upina, and Julie Ann P. Esguerra, for the eternal repose of the souls of Engracio Garcia and Pasita Guevara Garcia, Crescencio Paciencia, Ricardo, Vicente, and Raymond Songco, Beatriz Ocampo, Josefina David, Martina Manluco, Marian Bondoc, Dante Songco, Moises and Romana David, Avelino Sr. and Leonor David, Honorio David, Crescencio and Victoria Alonzo, Jose, Florencia, and Enrico Bondoc, Jeremias David, Sister Mary of the Sacred Heart, OP, Reverend Father Lorenzo A. Sarmiento, Reverend Father Benildus Maria P. Maramba, OSB, Reverend Father Francisco C. Mendoza, OP, Reverend Father Arnold C. Santa Maria, OSA, Reverend Father Marius P. Roque, Elidia T. Tengco, Ed Lorenzo Manarang, Virginia C. Guanlao, Elisa D. Cabug, Seminarian John Matt V. Salon, Ofelia A. Sarmiento, Carlos J. Raymundo, Paulo C. Lozano, Estela G. Lopez, Victoria Santos, Estrelita G. Lansangan, Maria Angelina A. Guevara, Niño O. Esguerra, Raul P. Tongio, Jesus Maglalang Cunanan. Antimurin para king kapasalamatan da ri Nicole and Merce Kayanan and family, Lloyd Katakutan and family, Teresita Bundalian, Joram Gilas and Justin Espanta, Elise Brian Gilas and Miguel Kahil Tanghal, Edgar Sumabat and family, Aisha Franz Samson para king kayang aldo kebaitan. Para karing kaladua da ri Edgardo and Godofreda, Veronica, Sharon and John Alden Hipolito, Juan, Avelina, Rowena, Romana, Jose, Carolina, Primo Senior, Lolita, Dionisio, Nelson, Jose, at ding sablang kaladua king purgatorio. Ding sponsor kaniting misa, ila pin di Doctor Ricardo Nalo Junior and family, Jose Pepe Hizon, at Joy Flores. Mayap a bengi pu kekongan, kapatad kang Kristo. King aldo iti pagmasusyan taya ing solemnidad ning katawan at daya nang Kristo. At antimurin ing mumuna nang aldo ning kekatamung pamagtriduo, parangal king kekatamung patulunan, ing Indu ning Divina Gracia. Makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. Mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum na ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, king Dominggung iti, pagmasusyan taya pu ing kafiestan o solemnidad na ning katawan at daya na ning Ginu tamung Jesucristo. Ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, isipan tala ring kasalanan tamu, pagsisyan tala, at panyawad talang tawad king Ginung Dios. Iyagkas ta ngening miyagnanagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Clamamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam, Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii Unigenite, Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Solus Sanctus. Solus Dominus. Tu Solus Sanctissimus, Jesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Manalangin tamu. O Ginung Jesucristo, sasamban da ka ikang mabibie busal mi king sakramento ning katawan mu't daya. Kaniting banal a Eukaristia, ika sana ing maging sikanan ming mibie-bie king misteryo ning kekang pangayatsu. Aduan mi ya sana king Ibpa ming atsu banua ing pirasung tinape ning alang pamisagsagan a lugud. Aduan mi ya sana karing kekaming kapatad ing metung a bie mitugtug king malugud a kasuyuan king kayarian a nung nu ka mabibie at mag-ari kambe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Inyang mibalik ya i Moises kareng tau, selita na ngan karela ing sablang iyutus na't patupad ning Ginu. Ngara ngan mekibat king metung mung siwala, tuparan mi la ngan ding sablang kautusan a binye ning Ginu. Binili na ngan Moises king metung a kasulatan ing sablang inutus ning Ginu. Itang kabukasan, abak a maranun mitalakad yang metung a altar king lele ning bunduk. At saka ya mitalakad 12 a sias a batu. Ing balang metung kareti, mangaintulid ya king metung kareng 12 nang tribu ning Israel. Kaybat, tinuru yang mapilan a kayanakan a lalaki ban mampang sakripisyu karin para king Ginu, at midaun mapilan a baka bilang sakripisyung pisuluan-suluan. Kinua nang Moises ing kapit na king daya, at binili na kareng mangaragul a lulanan. Sinabug na king altar ing mitagan. Kaybat na nita, kinua ne ing libru ning kasunduan, at binasa neng masikan kareng tau. Ngarang mekibat ding tau, tuparan mi ngan at daptan ing sablang inutus ning Ginu. Kinua na kanitang Moises ing daya kareng lulanan, at pisikanan no reng tau. Ngana karela, iti ya ing daya ning kasunduan a tinatag ning Ginu kambe yu, kanitang binye no reting sablang kautusan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kuanan ke ing kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Kuanan ke ing kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Nanu ing malyari kung ayampang king Ginu, king sablang mayap a depatan na kanaku? Keya kakung iyampang alak a manyaman bilang kapasalamatan king binye nang kaligtasan. Kuanan ke ing kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Panandaman ning Ginu nung ing metung kareng memalen na mate ya. O Ginu, aku ing kekang talasuyu, susuyuan da ka, antimo ing pamanyuyu na keka ning kanakung indu, king kamatayan linigtas mu ku. Kuanan ke ing kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Keka kanakung idaun ing ain ning kapasalamatan at ampanganan king kakung panalangin, ding kakung pangaku king Ginu, kaku lang tuparan king katipunan ding kekang memalen. Kuanan ke ing kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Dapot ngeni, dinatang ne i Kristo, ing matas a saserdote ning bayung kasunduan. Ing toldang gagamitan na, lalu yang maragul at ala yang kalupa, e re gewa ring tau, ngana wari e ya kabilang karing lelangan keti king yatu. Misan ya mu linub king kabanal-banalan a lugal i Kristo, at ita sapat na para kapilan man. E ra daya ring kambing at biserung baka ing daralan nang dinaun anting sakripisyu, nune ing sariling daya na at apakiabutan na ing alang anggang kaligtasan para kekatamu. Nung ing daya ra ding kambing at ding toro, at ing abu ning dumalagang bakang dilukan, pipisik da karing taung lalawen nang midungisan ning batas. Malilinis la king sablang dungis ning laman, lalung maigit e pala kaniti ing arapat na ning daya nang Kristo, a king kapamilatan ning Espiritung alang anggang dinaun na ing keyang sarili bilang ganap a sakripisyu king Dios. Ing keyang daya, ya ing makalinis karing pusu tamu't kaisipan, ban manibat king sablang dapat a alang kabaldugan, asuyuan taya ing Dios a mabie. Uli na niti, i Kristo ya ing talapamilatan ning bayung kasunduan, ban ding sablang inaus na ning Dios, kamtan da ing alang anggang kalam a pengaku na. Malyari iti uli ning keyang kamatayan a mekapagligtas karing tau king miyayaliwang kasalanan da kanitang makasakup la pa king minunang kasunduan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing mabie tinapeng tinipang ibat banua, ngana ning Ginu, ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King mumuna nang aldo ning piesta ning tinape alang lebadura, aldo ning pamakamate biserung tupa para king Paskua, kitnan de i Jesus ding alagad na, "Nukarin mu buring isadya mi ing apunan mu para king Paskua?" Tiburan na lang Jesus ding adua karing keyang alagad, kambe na niting panabilin, "Munta kayu king syudad. Salubungan na kayu karin ning metung a taung magdalang bangang danum. Tukyan ye king bale, salangyan na, at sabian yu king makibale, 'Pakutang na ning maestro, nu ya karin ing kuartu a pipanganan mi ring kanakung alagad king apunan na ning Paskua?' At ituru ne kekayu ing malualas a kuartu babo. Makaayus ya at kumpletu ya gamit. Karin yu la isadya ing apunan tamu." Meko la ring alagad at minta la king syudad at ikit da ing sablang lerawan nang Jesus karela. At sidya ra ing apunan na ning Paskua. Kabang mamangan la, kinangwa yang tinape i Jesus, pepasalamat ya king Dios. Pemirasu ne ing tinape at binye ne karing keyang alagad. Ngana, "Tanggapan ye, iti ya ing kanakung katawan." Kaybat na nita, kinua ne ing kopa at pepasalamat ya king Dios. Binye ne ing kopa karela at minum la ngan. Sinabi nang Jesus, "Iti ya ing kanakung daya, ing daya na ning kasunduan, ing dayang mibubu para karing dakal a tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, e na ku pasibayung minum kaniting alak, angga king aldo a inuman ku ing bayung alak king kayarian na ning Dios." At kaybat deng kinta ing metung a dalit, minta la king bunduk ding Olibo. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Agpang pu king survey, 97% pu kanu karing Filipino Catholics maniwala la king real presence nang Jesus king Blessed Sacrament o king Santisimo Sacramento. 97% karing Katolikung Pilipino, paniwalan da na ing metung a consecrated host, yapin ing tutung katawan na ning Ginu tamung Jesus. Sana pu, kayabe kayu karetang 97% a reta. Ne pu, so nung lalawen me, 3% la mu ding e maniwala king real presence nang Jesus king Blessed Sacrament. King aldo iti pagmasusyan taya pu ing solemnidad na ning katawan at daya na ning Ginu tamung Jesucristo. Nanu ya pu wari ing kabaldugan na ning selebrasyun king Dominggung iti? Ing mumunang misa, ganakan taya pu, meganap ya king talwing apunan. At king talwing apunan, dimdam taya king kekatamung ebanghelyo king aldo iti, yapin pu ing Last Supper o ing institution of the Holy Eucharist. A nung nukarin i Jesus, binye ne karing alagad na ing kayang katawan at ing kayang daya, anting pamangan at inuman na ning kaladua. So, ing mumunang misa, i Jesus, ya ing menimuna, meganap king talwing apunan. At ding mumuna pung mekatanggap king banal a katawan ning Apung Ginu, king anyu na ning tinape, yapin pu ding keyang alagad. Kapilan ya pu meganap ing mumunang Corpus Christi? Kapilan ya pu meganap ing mumunang Corpus Christi o ing mumunang misa? Maundy Thursday, Huwebes Santo. Nung Huwebes Santo ya pu ing mumunang misa o ing mumunang Corpus Christi, bakit sisimba tamu aldo-aldo, lalu na neng Domingo? Bakit magmisa aldo-aldo, lalu na neng Domingo? Dapat once a year nya mu pala. Dapat every Maundy Thursday nya mu. Pero bakit kailangan tamung simba halus aldo-aldo kening kekatamung pisamban atin pung misa? Neng Domingo, atlu la pu reng misa. Kareng barangay chapels tamu ngeni, makabuklat na la pu, atin na pung misa. Bakit kailangan tamung magmisa aldo-aldo? Ganakan taya pu ing sinabi nang San Pablo, ing mumuna nang sulat karing taga-Corinto, 1 Corinthians chapter 11, verse 26. Tandanan ye pu ita. 1 Corinthians chapter 11, verse 26, "When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again." That's it. That's the very reason, my dear friends, why we celebrate the Holy Eucharist almost every day, especially during Sundays and other days of obligations. O ita pu ing dahilan, because when we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again. Bakit kailangan tamung gawan ita? In the theological explanation, inyang i Jesus Christ mete ya king krus, ala tamu. Literally speaking, ala tamu. E tamu ikit. E tamu ikit nung nanung milyari king Kalbaryo. Uling malambat nang malambat pung panaun milyari ita. 2,000 years ago, mete i Jesus king krus. Alang menakit kekatamu. At para akit taya pu ing kamatayan nang Jesus, ambaski e taya ikit aktual at literal, malyari tayang akit aldo-aldo ing Kalbaryo king kapamilatan na ning talwing apunan, ing banal a misa. So the Holy Eucharist, my dear brothers and sisters, is we make present what happened during the Last Supper and during the scenario in Calvary. We make present. In Tagalog, pagsasangayon. Isinasangayon natin kung ano yung nangyari. It is not a role-playing, my dear friends. E ya pu role-playing ing gagawan tamu king misa. It is pagsasangayon. Kung ano yung nangyari noon, isinasangayon natin. So, every time that we celebrate the Holy Mass, we attend the Holy Eucharist, we make present what happened during the Last Supper and during the scenario in Calvary. That's why, after consecration, we sing the anamnesis. Anamnesis means we remember. Di ba? Nanu ya pung kakanta tamu, "We remember how you love us through your death, and still we celebrate." Yapin pu ita, ne? We remember, anamnesis. "And when we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again." Anggang kapilan tamu pu simba? Anggang kapilan pu mikamisa? Anggang e ya mibalik pasibayu ing Apung Ginu para king talwing pamanukum. So, kaluguran kung kapatad, ngening kapiestan na ning Corpus Christi, papakit na kekatamu ing ulaga na ning Banal a Eukaristia. Makananu ya pu kaulaga ing Banal a Eukaristia? Tutu pin ba na i Jesus, yapin itang consecrated host, ampo itang alak, yapin ing daya na? Yes. Sasabian na pu ning Council of Trent, "He who does not believe in the real presence of Jesus in the bread, in the consecrated bread and wine, let him be anathema. Let him be condemned." O ita pu ing sasabian na ning Council of Trent, my dear friends. That's why kailangan taya pung paniwalan, 100%, once ing ostia me-consecrate ya, ampo ing alak, ali ne pu ordinaryung tinape, ali ne pu ordinaryung alak, nune it is the real body and blood of our Lord Jesus Christ. How could that be? Well, atin tamu pung ausan transubstantiation. Transubstantiation means change in substance. In philosophy, there are two kinds of changes, the accidental change and the substantial change. So, during consecration, nanu pung malilyari? Substantial change. Why? Nanu ya pu ing substantial change? Substantial change means, example, atin ku pung dadalan a papil. Silab ke itang papil. Papil ya pa ba? Ali ne. Nanu ne pu? Abu, ash. So, change in substance. So, during transubstantiation, the ordinary bread and the ordinary wine, the substance will be changed. Not any more bread, not any more wine, but real body and blood of Jesus Christ. But the accident remains the same. What is accident? Nanu ya pu itang accident? Alang malilyaring accidental change because it will remain white, manatili yang maputi ing ostya, manatili ya ketang kayang timbang nung makananu ya timbang, manatili ya ketang kayang shape, same, manatili ya king kayang lasa. The accident will not change, but the substance will be changed. And we call that transubstantiation in theology. Makananu pu ita? Because during consecratory prayer, there is what we call epiclesis. Pakiramdaman ye pung masalese pota. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la sana reting ain a reti king Espiritu mu. So, tipa ya pu ing Holy Spirit. And we call that epiclesis in Greek. Epiclesis means the coming down of the Holy Spirit. Bakit e taya pu akakit? Siyempre, Espiritu ya, e me akit. But whether you like it or not, there is the presence of the Holy Spirit to sanctify the bread and wine and to make it the real body and blood of our Lord Jesus Christ. Balu yu pu, kailangan pu reng tabernakulu karing pisamban, atin lang susi. Dapat ingatan tala pu. Bakit pu? Kasi karing aliwang lugar, sasaliwan da la pu ding consecrated host. Ninu pu ring sasali? Deng Satanista. Balu yu ring Satanista, ne? Nukarin do pu gagamitan dening consecrated host? Black Mass. Because a Satanist, ing metung a Satanista, balu nang balu na i Jesus atyu king Santisimo Sacramento, king consecrated host. Kaya pin pu, para bastusan de, para lapastanganan de, panakawan de. Makanyan pu kaimportante kung bakit dapat atin lang susi ding kekatamung tabernacle. At ing atin mu pung karapatan mibuklat king tabernacle, yapin ing pari. And in case of emergency, case-to-case basis, ding kekatamung EMDC ampo ring seminarians. Ila mu pung pwedeng talan, ne pu, ring acolyte, adapin pu. Nung kailangan lang pa-communion karing masakit, obra yu pu ita, ne pu. So, kailangan makapadlock yan. Atin pung metung a Dominican saint ngeni, i Blessed Bartolo Longo. I Blessed Bartolo Longo, dati ya pung Satanista. Agpang king kuwentu nang Blessed Bartolo, inyang Satanista ya pa pu. Balu na kanung balu, nung i-mix me ing consecrated host karetang hostyang e me-consecrate, pisamut me, balu nang balu nung ninu karin itang me-consecrate. That is why the term that we use is sacred species. Sacred species. Balu ne ning metung a Satanista nung makananu meng a-detect sanu karin itang me-consecrate ampo itang ali me-consecrate. O ita pu ing kinuwentu nang Blessed Bartolo Longo, but he was converted later on. Meging yang Katoliko, and now he is a Dominican. Blessed Bartolo Longo, ne? Ni-reveal na pu nung makananu ya talaga ing presensya nang Jesus king Blessed Sacrament. So, my dear brothers and sisters, dinan taya pu sanang importansya ing Santisimo Sacramento, ing tatanggapan yu. Potang mag-communion kayu, e ya pu biskwit, e ya pu ordinaryung tinape. It is the real body of Jesus Christ, my dear friends. I still remember, inya pung atsu ku pa pu king Metropolitan Cathedral, king San Fernando, ita pung kekaming poste king cathedral, atin la pung makasabit a tarpaulin. At ita pung tarpaulin, paganaka ya pu kareng sisimba, sasabian na pu nitang tarpaulin, "Be proud to kneel even in the absence of a kneeler." E mu pikakarine ing siklod, ambaski ala kang pisikloran. Uling potang tatas de ing Santisimo, i Jesus ita. I Jesus, e ya pu ordinaryung tinape, i Jesus pu mismu ita. So be proud to kneel even in the absence of a kneeler. Aganaka ku pa pu ring kanakung altar servers king cathedral, alistu la pu. Potang e mi sasadyan ding pari ampo ring EMDC, accidentally manakbag ya ing ostya king sahig, king floor. Mulayi la pu ring altar servers mi, magdala lang danum ampo pang purificator, nung nukarin ya man pu Dinugpa ing banal a ostya, tugtugan deng danum, at saka de pulisan mitmung kagalangan ketang purificator. Bakit pu? Bisa ka't ali atyu karin itang small particles na ning body of Christ. At potang ita medamusak ya, demusak me i Jesus Christ. Buri ke pung idake kekayu ing kwentu nang San Antonio de Padua. Misan a aldo, ding parokyano nang San Antonio de Padua, e de pu buring paniwalan ing consecrated host, yapin ing tutu nang katawan ning Apung Ginu. So, tinest de pu. Kinangwa la pung kabayu. At itang kabayu, kilung de kilub ning atlung aldo, peparanupan de, e de pu pepakanan. Kalabas na pu ning atlung aldo, pepalwal de pu ing kabayu, ing danupan a kabayu, king plasa, king akakit da ring dakal a tau. At mikabit la pung sariwang dikut dening tau. At i San Antonio de Padua, pepalwal ne pu ing Blessed Sacrament, makakabit ya king monstrance, ne pu, ing consecrated host, ing body of Christ. Pepalwal ne. At ining kabayu, linapit ya king Blessed Sacrament, e ya linapit king dikut, ambaski danupan ya, e ya linapit king dikut, linapit ya king Blessed Sacrament, at siniklaud ya pu. Kapatad, ing kabayu, ala yang kaladua. Ing kabayu, ala yang isip. Ing kabayu, e ya tau, kalupa tamu, animal ya. Itamung tau, atin tang isip, atin tang kaladua, at lelangan na katamu ning Dios king kayang sariling wangis at itsura. Pero makalungkut, itamung taung ating kaladua, at itamung taung ating isip, e ta bisang siklaud at mamie galang at pamangilala king presensya na ning Apung Ginu king Santisimo Sacramento. Simple namu, makananu tang mag-communion, ding aliwa kekatamu, potang ibie ne ning pari, o kaya ning EMDC, o kaya ning seminarista ing ostya, nanung sabian tamu? Ning kai tamu makibat, makananu tayang tatanggapan? Ning kai pakanyan. Out of respect, kaya itamu pu, e taya pu bibie karela, nung e de pu balung tanggapan masalese. Ampo nung e la pu makibat, amen. Kasi potang sinabi na pu ning pari, ampo ning EMDC, katawan nang Kristo, kailangan yu pung makibat, amen. Because amen means, I believe. Maniwala ku king tatanggapan ku. Maniwala ku na ing tatanggapan ku katawan ning Kristo. Simpleng amen, makibat tamu pung taus king pusu. Uling ing tatanggapan tamu, e ya pu biskwit, e ya pu ordinaryung tinape, nune katawan ne ning Apung Ginu. That's why we should proclaim our faith by saying, "Amen. Yes, I believe." Amen means ya nasa, siya nawa, naniniwala ako. Ita pu ing buri nang sabian, my dear friends. So, dinan taya pung ulaga, importansya, ining katawan na ning Apung Ginu. At buri ke pung pupusan ing kanakung homilya, balu ku mipapakaba na ku pu, pero sana atin kayu pung ikwa at apulut a aral. Buri ke pung pupusan ing kanakung homilya king kapamilatan na pu ning miracle king Bolsena, Orvieto, king Italy. Malambat na pung panaun, inyang panaun nang Pope Urban the Fourth, mika-miracle pu, ing metung a pari, magmisa ya pu, at during consecration, ita pung ko-consecrate nang alak, megin ya pung daya at tinulu ya ketang corporal. At mika-investigation pu, after 1 year, linto ya pu itang resulta na ning investigation, and they found out that it is the Eucharistic miracle in Bolsena, Orvieto, Italy. Pope Urban the Fourth asked Saint Thomas Aquinas and Saint Bonaventure to write a prayer dedicated to the Blessed Sacrament. Sinulat la pu ring aduang mangabiasa. Saint Thomas Aquinas is the angelic doctor of the Church, and Saint Bonaventure is the seraphic doctor of the Church. Parehu la pung sinulat, and kaybat da pung sinulat, they presented it to Pope Urban the Fourth. Minuna ya pung mig-present i Saint Thomas Aquinas. At kabang pi-present neng Saint Thomas Aquinas itang kayang sinulat, kinyak ya pu, mengapagaga ya i Pope Urban at i Saint Bonaventure. At kabang babasa na i Saint Thomas, i Saint Urban, i Saint Buenaventure, pemirat ne pu, pemirasu neng lati-lati itang kayang papil, a nung nukarin makasulat itang gewa nang pangadi. Bakit pu? Uling sobra ya kasanting itang sinulat nang Saint Thomas Aquinas. Nanu ya pu ing sinulat nang Saint Thomas Aquinas about the Blessed Sacrament? Lima la pung hymns. First, the Lauda Sion. Second, the Pange Lingua, which concludes with Tantum Ergo. Third, Sacris Solemniis, which includes Panis Angelicus. Panis Angelicus, kakanta taya pu yan, means the bread of the angels became the bread of men. Fourth, Verbum Supernuum, which concludes with O Salutaris Hostia. And lastly, Adoro Te Devote. O reta pu, retang sinulat nang Saint Thomas, na kakanta tamu. My dear friends, while God was glorified to the writings of Saint Thomas Aquinas with his wisdom, God is also glorified with the humility of Saint Bonaventure. O sacred banquet, in which Christ is received, in which the memorial of his passion is renewed, in which the soul is filled with grace, and the pledge of the future glory is given us. You have furnished them bread from heaven, endowed with all delights. Lord Jesus Christ, in this wonderful sacrament of the altar, you have left us a memorial of your passion. Grant us the grace to adore the hidden presence of your body and blood with such faith that we may always feel in ourselves the effects of your redemption. This we ask of you, Lord Jesus. Amen. Talakad ta pu at ipasyag ta ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Makatipun ta keti king lagyu na ning sinubling mebie a Ginu, at sasalpantayanan tamung atyu keti busal tamu kambe ning keyang amanu at ning pamangan at inuman ning keyang sarili. King lubus a kapanaligan manalangin ta keya, Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Ulitan taya pu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para king Santa Iglesia ning Dios, ing balayan ning Dios, ban ing kapagmasusyan king Eukaristia, pakisanmetung na katamung maigit pang matalik king Ginu tang Jesucristo, at papanatilyan na katamung sumulung king keyang wangis. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para king yatu a nung nu ta mabibie, ban manibat king panaslag ning aldo, anggana king panalbug na, ing banal a sakripisyu midaun ya king Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para karing sablang Kristianu, ban ing matampang pamagmasusi king Eukaristia, pagkaluban na katamung sikanan sumuyu keng yatung iti, kapamilatan ning pamangawata kaniting alang patanat susulung king pamaging yatu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Para karing Kristianung melili king dalan papunta king pisamban, ban atalastas da king nung alayu ing Eukaristia, e la malyaring mibiebie anting Kristianu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. para king komunidad ning kekatang parokya, ban itamu ngan sumulung tamu king pamamie ulaga at lugud king banal a Eukaristia, ban kapilan man e ta dumayu kaniti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakisanmetung mu kami king lugud mu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, kabilugan da kang pusung pasalamatan para king maulagang kalam ning banal a Eukaristia. Pakiramdaman mu kami at pasiknangan king katawan mu't daya, ban apatutuan mi ing pangayatsu mu kaniting kekeng yatu, maging Ginu ra ka sana manggaman king kapilan. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan. Tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan. Tinggap mi ya iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas. Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu na sanang iting tinape at kalis a daraun mi, iyatad na king kekang Santa Iglesia ing pamisanmetung at kapayapan a tatalakaran da. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King talwing apunan kabang makalukluk ya king lamesa kambe ring keyang apostol, dinaun na ing keyang sarili keka anting alang musing a kordero, ing matatanggap a ain a babie ganap a kapurian keka. I Kristo, binie ne kekami iting kapigaganakan king keyang pamailasa, ban ipagkalam na kekami ing keyang makakabus a upaya manggaman king kapupusan na ning panaun. Kaniting maulang sakramento, pakanan me ing balayan mu at pasiknangan mu king kabanalan, ban ing pamilya ning metung ketawan lumakad ya king sala ning metung a kasalpantayanan, king metung a pamisamak ning lugud. Lalapit ke ngeni kaniting makapagmulalang sakramento, ban makisulu king kekang dulang at sumulung king wangis ning sinubling mebie Kristo. Ing yatu, makisanmetung ya king banua, ban ikanta ya ing bayung dalit ning pamaglalang, kabang sasamban da ka at pupurian manggaman kapilan, at ngaming kakanta. Vere sanctus es Domine, fons omnis sanctitatis, et haec ergo dona qui sumus Spiritus tui rores sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi, qui cum passione voluntarii traderetur. Accepit panem et gratias agens fregit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo postquam cenatum est, accipiens et calicem iterum gratias agens dedit discipulis suis dicens: Accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mysterium fidei. Memores igitur mortis et resurrectionis eius tibi, Domine, panem vitae et calicem salutis offerimus. Gratias agentes quia nos dignos habuisti astare coram te et tibi ministrare. Et supplices deprecamur ut corporis et sanguinis Christi participes a Spiritu Sancto congregemur in unum. Recordare, Domine, ecclesiae tuae toto orbe diffusae, ut eam in caritate perficias, una cum Papa nostro Francesco, et episcopo nostro Florentino, et episcopo emerito Paciano, et universo clero. Memento etiam fratrum nostrorum qui in spe resurrectionis dormierunt, omniumque in tua miseratione defunctorum, et eius in lumen vultus tui admitte. Omnium nostrum quaesumus miserere, ut cum beata Dei Genitrice Virgine Maria, beatis Apostolis et omnibus sanctis, et Sancte Pater Dominice, et Sancte Thomae Aquinatis, et omnium Dominicanum sanctorum, et omnium martyrium de universitatis de Sancti Thomae Aquinatis, qui tibi a saeculo placuerunt, aeternae vitae mereamur esse consortes, et te laudemus et glorificemus per Filium tuum Iesum Christum. Per ipsum et cum ipso et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Libera nos, quaesumus, Domine, ab omnibus malis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tuae adiuti, et a peccato simus semper liberi et ab omni perturbatione securi, expectantes beatam spem et adventum Salvatoris nostri, Iesu Christi. Domine Iesu Christi, qui dixisti apostolis tuis, pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis, ne respicias peccata nostra, sed fidem Ecclesiae tuae, iamque secundum voluntatem tuam pacificare et coadunare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Offerte vobis pacem. Peace be with you. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi, beati qui ad cenam Agni vocati sunt. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo, et sanabitur anima mea. Corpus Christi. Lukluk tamu pu para king mapilan a kapabaluan. Kayari na pu ning panalangin kaybat ning pamakinabang, maganap ya pu ing maringal a pamipatenti, prosesyun at bendisyun ning Santisimo Sakramento, antimong pamiparangal king katawan at daya nang Kristo. Antimurin pu, kayari na pu ning kekatamung kapagmasusyan ngening aldo, anyawaran mi pu ing manatili kayu pa mu pu king mapilan a pinandit, ban alben ing launching ning dalit kang Apung Gracia. Bukas pu at king daratang a Martes, king kadua at katlung aldo ning Triduo kang Apung Gracia, ing pung Rosario at Triduo, alas 5 ne pu ning gatpanapun, at ing kekatamung misa, alas 6 ne pu ning bengi. Katataulian pu, king daratang a June 9, 2021, aldo Miyerkules, pagmasusyan taya pu ing kafiesta na ning kekatamung patulunan, ing Indu ning Divina Gracia. Ding pung makatuki ila pin ding oras da ring banal a misa. Alas 7 ning abak, misang Kapampangan. Alas 5 ning gatpanapun, misang Ingles. Dakal pung salamat. Ngeni pu siklaud tamu para king pamipatenti king Santisimo Sakramento. Prayer after communion tamu pu. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ginu ming Jesucristo, babie mu kekami ing kekang katawan at daya king banal a Eukaristia, anting metung a tanda king agyamang ngeni karake mu na kami king bie mu. Mananu na sanang akamtan ming lubus iti king kayarian a nung nu ka mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Siklaud ta. O sakramentong malamal, mitmu king ligaya. Sablang puri't pasalamat mibie sana ngan keka. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. O sakramentong malamal, mitmu king ligaya. Sablang puri't pasalamat mibie sana ngan keka. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O sakramentong mal-amal, mitmu king ligaya. Sablang puri't pasalamat mibie sana ngan keka. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Litanya king Banal a Eukaristia. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesus ing kakatas-katasan. Pakaluluan mu kami. Jesus ing banal. Pakaluluan mu kami. Jesus amanu ning Dios. Pakaluluan mu kami. Jesus bugtung a anak ning Ibpa. Pakaluluan mu kami. Jesus anak nang Maria. Pakaluluan mu kami. Jesus mipaku para kekami. Pakaluluan mu kami. Jesus datang king ligaya. Pakaluluan mu kami. Jesus Ginu mi. Pakaluluan mu kami. Jesus kapanayan mi. Pakaluluan mu kami. Jesus kapayapan mi. Pakaluluan mu kami. Jesus talapangabus mi. Pakaluluan mu kami. Jesus kaligtasan mi. Pakaluluan mu kami. Jesus pangasubli ming mebie. Pakaluluan mu kami. Jesus ukum ding sabla. Pakaluluan mu kami. Jesus Ginu ning banal a kapulungan. Pakaluluan mu kami. Jesus Ginu ning lelangan. Pakaluluan mu kami. Malugud karing sabla. Pakaluluan mu kami. Jesus bie ning yatu. Pakaluluan mu kami. Jesus laya para karing makasukul. Pakaluluan mu kami. Jesus tula ring malungkut. Pakaluluan mu kami. Jesus talapamie ning Espiritu. Pakaluluan mu kami. Jesus talapamie karing mayap a kalam. Pakaluluan mu kami. Jesus panibatan ning bayung bie. Pakaluluan mu kami. Jesus Ginu ning bie. Pakaluluan mu kami. Jesus alang anggang matas a pari. Pakaluluan mu kami. Jesus pari ampong ain. Pakaluluan mu kami. Jesus tune pastul. Pakaluluan mu kami. Jesus tune sala. Pakaluluan mu kami. Jesus tinape ning banua. Pakaluluan mu kami. Jesus tinape ning bie. Pakaluluan mu kami. Jesus tinape ning kapasalamatan. Pakaluluan mu kami. Jesus tinapeng babie-bie. Pakaluluan mu kami. Jesus banal a mana. Pakaluluan mu kami. Jesus bayung tipan. Pakaluluan mu kami. Jesus pamangan para king alang anggang bie. Pakaluluan mu kami. Jesus pamangan para king pamaglakbe. Pakaluluan mu kami. Jesus banal a bangketi. Pakaluluan mu kami. Jesus tune sakripisyo. Pakaluluan mu kami. Jesus ganap a sakripisyo. Pakaluluan mu kami. Jesus alang anggang sakripisyo. Pakaluluan mu kami. Jesus maka-Dios a ain. Pakaluluan mu kami. Jesus talapamilatan ning bayung tipan. Pakaluluan mu kami. Jesus misteryo ning altar. Pakaluluan mu kami. Jesus misteryo ning kasalpantayanan. Pakaluluan mu kami. Jesus panulu para king alang anggang bie. Pakaluluan mu kami. Jesus pangaku ning alang anggang ligaya. Pakaluluan mu kami. Jesus Kordero ning Dios. Pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan na ning yatu. Pakaluluan mu kami. Jesus memusan karing kasalanan mi, ikang milalako king kasalanan na ning yatu. Pakaluluan mu kami. Jesus talapangabus ning yatu, ikang milalako king kasalanan na ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tantum ergo. Panem de caelo praestitis ti eis, omne delectamentum in se habentem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili Passionis tuae memoriam reliquisti, tribuique sumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Benedictus Deus, benedictum nomen sanctum eius, benedictus Iesus Christus, verus Deus et verus homo, benedictum nomen Iesus, benedictum cor eius sacratissimum, benedictus sanguis eius pretiosissimus, benedictus Iesus in sanctissimo altaris sacramento, benedictus Sanctus Spiritus Paraclitus, benedicta magna Mater Dei, Maria Sanctissima, benedicta Sancta eius et Immaculata Conceptio, benedicta eius gloriosa Assumptio, benedictum nomen Mariae, Virginis et Matris, benedictus Sanctus Ioseph, eius castissimus sponsus, benedictus Deus in angelis suis et in sanctis suis. O sacrament most holy. Talakad kayu pu. Ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Ngeni pu, pakiramdaman taya ing dalit kang Apung Grasya, antimong parangal keya, king keyang daratang a kafiestan at pamagsadya king daratang a 310 banwang anibersaryo ning kekatamung kasalpantayanan antimong mabalakenyo king daratang a banwa na ning Dios, 2022, panalben taya pu ing video. Dakal pung salamat at mayap a bengi pu kekayu ngan. Misulat ya iting dalit kang Apung Grasya, uli da ring aduang sangkan. Mumuna, balang mangadi o tutuklu ing novenaryo ampong kafiesta nang Apung Grasya, ala kaming gagamitan a dalit a makaparikil kaya. Gagamit kami mu karetang Marian songs a agyang nanung kafiesta na ning Birhen, malyari mu lang gamitan. Uli nita, king initiative na ning kekaming kura paroko, i Monsignor Jose Yu Lacap, penikuanan ming panigobrang lunto ya iting dalit. Bayu mi ya isulat iting dalit, memungutang kami karing aliwang tau ampong makatuang ating karanasan kang Apung Grasya. At kapamilatan da ring karelang karanasan, karin mi ya binase, karin mi ya asulat iting dalit. Sabi na pin JC nandin, baka nita apapalwal mi itang amanu king dalit. Mumuna, gewa mi pin tang men-interview keta. Kayari mi men-interview diniretsu ke king pisamban, karin midaun kami metung a panalangin. Mengadi kaming rosaryo, migdebosyun keka kang Apung Grasya. Kayari na ning pamanalangin mi, diniretsu kami king altar na ning pisamban at karin mi ya pisasabian ing dalit. Nung nanung buri ming damdaman, nanung buri ming pakit, ne? And balu mu, balu yu, masakit ye. Kasi, kukonsider mu ring miyayaliwang factors. Biblical, theological, ampong experiences. Kasi kailangan mung pakit karin na i Apung Grasya, ali ya Apung Ginu. I Apung Grasya, metung ya mung, o metung yang kayantabe tamu, bang mas lumalam ing kasalpantayanan tamu king Apung Ginu. Kumbaga, kailangan tayang pakit na tatayran na katamu king Apung Ginu, pero aliwa ya ing Apung Ginu. Nan, ing pawagan na ning kanta, ning dalit, sagli mu e, atin yang atlung buring sabian kekatamu ing dalit. Mumuna, i Apung Grasya anting patulunan na ning balen. Pangadwa, i Apung Grasya anting manayit kekatamu papunta king keyang Anak, i Jesucristong Ginu tamu. Pangatlu, i Apung Grasya king libutad da ring miyayaliwang karanasan da ring tau mabalakad. Atin tamu kanya-kanyang kwentu na kayabe taya i Apung Grasya. Anyang memakbung ing Bulkan Pinatubo, anyang martial law, anyang World War II, ampong aliwa pang karanasan king bie tamu na kayabe taya i Apung Grasya. At detang atlung areta, akit tamu king dalit a ini, na i Apung Grasya, kayabe taya, tatayran na katamu, ampong e na katamu paburen, ilapit na katamu king keyang Anak. Mananu na sanang king kapamilatan na niting dalit kang Apung Grasya, lumablab pa ing debosyun tamu kaya, at lumalam ing kasalpantayanan tamu king Apung Ginu. Kapamilatan na sana niting dalit a ini, mas akit taya i Apung Grasya antimong kayabe tamu king bie, ampong lalapit na katamu king Apung Ginu, e tamu sana kakalingwan, i Apung Grasya, kayabe taya king balang sitwasyun a darananan tamu. Virgen ke banua na ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu. Pemalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santungan. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang nalingan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayampun keka. Patulunan ning Apung Grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mangilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Patulunan ning Apung Grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Indu ning Divina Grasya, e mu isaup ku